السلام عليكم ورحمة الله. محاضرة 5، pharmacognosy. عنوان المحاضرة: Pharmacologic Activities of Natural Products. Natural Products شنو تنطيني من Effects، Pharmacologic or Clinical Effects، وراح نقسمه systematically مثل ما راح نشوف. Pharmacological grouping or classifications involve drugs which act on the body, like drug acting on the nervous system, other act on the heart and the blood vessel, lung, GIT, kidneys, liver, reproductive organs, etc. لذلك pharmacological classifications واللي أخذنا واحد من الأنواع ال classifications يتضمن drug اللي تشتغل على مختلف systems بال body، nervous، heart، etc. Other categories including hormone, vitamin, chemotherapeutic drugs used for treatment of infection and malignant diseases. هذه ك introduction على pharmacologic activities of natural drug. Firstly, we will take drugs acting on the nervous system. Drugs acting on the nervous system. We already take in physiology the nervous system composed from the CNS and the autonomic nervous system, the PNS, the peripheral nervous system. The nervous system coordinate and regulate the various voluntary and involuntary activities of the body and is considered under two headings, CNS and the PNS or autonomic nervous system. The two are interlinked, and some drugs which affect the CNS may also produce a reaction associated with the autonomous system. This is talk physiology. This is general talk. Let's talk about the nervous system composed from CNS and PNS, and the drug may act on the both types, the CNS and the PNS, or drug may act on the CNS and affect the autonomic system or the PNS. The CNS, central nervous system, comprise the brain, which composed from cerebrum, cerebellum, medulla oblongata, and the spinal cord. It coordinate the voluntary activities of the body and exhibit numerous interaction within the system together with link to the autonomous system or autonomic system. Drugs involved within the CNS can be broadly classified according to whether they have stimulatory or depressant action on the nervous system. حكينا هذا الحكي ك physiology، general talk، حديث عام عن ال physiology. Nervous system يتكون من ال CNS، ال PNS or autonomic nervous system. ال CNS يتكون من spinal cord وال brain، مسؤول عن voluntary and some involuntary effect of the body. Drugs اللي تشتغل على ال CNS ممكن تشتغل stimulatory effect، ممكن تشتغل بشكل تحفيزي stimulatory effect، or depressant action or destimulatory effect، أو تسوي depression effect لل CNS بصورة عامة. Further subdivision, you will take it in pharmacology, such as anticonvulsant, psychopharmacologic activities. Some of the most useful natural drugs، أكثر useful natural drugs اللي نشوفهن على ال CNS هي ال narcotics أو ال opioid اللي نسميهن، هذول ال pain killers، مثال المورفين، مثال ال pethidine. Till now it is used as a narcotics or analgesia, centrally acting analgesic painkillers. Some drugs like hallucinogen have important sociological implications. كذلك هذا الحديث هو general talk، حديث عام عن ال central nervous system. This is physiology. Let's talk about the parts of the CNS. ال drug اللي تشتغل عليه ممكن تكون stimulatory، ممكن تكون depressant effect. على ال CNS. أكثر useful drug شفناهن بالنسبة لل natural شفناهن ال opioid. راح ناخذ بعض الأمثلة من ال drug اللي تشتغل على ال nervous system. طلاب، حتى ما ندوخ، نعرف شلون نقرأ. هذا كله موجود بال textbook، لكن أنا أريد أسوي focusing أو تركيز على الأمور اللي تهمنا، اللي تجي بالامتحان واللي مطلوب منك تقراها. هذا حديث عام عن ال nervous system، حديث فيزيولوجي، حديث عام. ندخل بالأمثلة من ال drug، من ال natural product اللي تشتغل على ال nervous system. أول drug عندي ال galantamine. هذا حفظ، يحفظ. ال galantamine، شنو ال galantamine؟ It is alkaloid used for treatment of Alzheimer disease. Galantamine نستخدمه بالالزهايمر، هو alkaloid يستخدم بالالزهايمر. عندي supplement أو further drug from natural source اللي هو ال ginkgo biloba. كثير منكم سامعين به. Ginkgo biloba، شنو التأثير على ال CNS؟ يسوي improvement لل short term memory، احنا نقول يزيد الذاكرة أو مفيد للذاكرة. Ginkgo biloba يسوي improvement لل short term memory. من اجيب لك اياه باختيارات او MCQ، which drug has effect on memory، تعرف انه ginkgo biloba improve short term memory، Galantamine للالزهايمر، ginkgo لل memory. ال codeine، ال codeine موجود بكثير من ال drugs، كثير من ال drugs. مثال عندنا التوسيرام العراقي مال سامراء، هو ال pulmocodeine، يحتوي على الكودايين بتركيز مختلفة، يشتغل ك cough suppressant، cough suppressant، okay. بعضكم ممكن يقول هذه شنو علاقة القحة اللي هي موجودة بال CNS، بالجهاز العصبي؟ لا، المفروض ماخذين بالفيزيولوجي انه ال central control على ال breathing وعلى ال cough وبال CNS، بال CNS. لذلك يشتغل as a central antidepressant. ال codeine يشتغل for cough suppressor، cough suppressant. Till now we take or took three examples of drug acting on the CNS: galantamine، ginkgo biloba and codeine. The autonomic nervous system. Autonomic nervous system supplies the smooth muscle tissue and the glands of the body. Function is complex, involving ganglia situated outside the spinal cord. It's composed of two subdivisions, sympathetic and parasympathetic branches. Autonomic nervous system أو peripheral، الجهاز العصبي، يتكون من sympathetic وال parasympathetic. In general, increase the activity of sympathetic system of the body نسميه fight to flight response، ماخذيه بالفيزيولوجي. Where stimulation of the parasympathetic تسميه vagal systems produce more or affect more associated with this, thus occurring during sleep and with energy conservation. هذا الحكي فسلجة فسيولوجي. شنو يصير لي إذا حفزت ال sympathetic اللي نسميه fight to flight؟ شنو اللي يصير إذا حفزنا ال parasympathetic؟ Two important neurotransmitter for the autonomic nervous system are acetylcholine and noradrenaline and its derivative. Hence, other substances which may either mimic or antagonize action of either of these will produce a marked physiological response. هذا ال autonomic nervous system، هذا حكي فيزيولوجي عليه، المفروض انتو already ماخذيه، لذلك تطرقنا لتطرق سريع. هو ينفهم مو يحفظ. هذا ال introduction البسيط ينفهم. بعض ال examples عندنا اللي تشتغل PNS: reserpine. Reserpine has antihypertensive effect، نستخدمه لل treatment of hypertension. Also we have ال ergot alkaloid اللي هو ال ergotamine. Ergotamine، ergotamine هذا common drug used for migraine، الشقيقة، صداع الشقيقة. Ergotamine is alkaloid extracted from ergot، ال plant اللي اسمه ال Claviceps purpurea، Claviceps purpurea. إذا reserpine used for hypertension، ergotamine used for migraine, extracted from ergot. plant اللي نسميها ال Claviceps purpurea. هذا الاسم يحفظ، ال drug، ال group مال ال alkaloid، وال plant extracted from Claviceps purpurea. عندني further examples on drug acting on the CNS اللي نسميهن CNS stimulants. عندي مثال الكافيين. كافيين هو methylxanthine derivative، من مشتقات ال methylxanthine. أمثلة أخرى عليه راح تاخذوها بالكيمياء الصيدلانية، theophylline و bromelain also further examples. الكافيين اللي يعنينا derivative من ال tea، من ال coffee، من ال cocoa. It is a mild stimulant. كذلك هو CNS stimulant الكافيين. Also it is used as analgesia or يعني خلطة بال analgesia preparation to enhance activity. مثال عندنا البنادول اكسترا اللي بيه كافيين، enhance analgesia. CNS stimulant الكافيين. Number 2، الكوكايين. Cocaine هو tropane alkaloid extracted from the leaf of Erythroxylum coca. اسم النبات ينحفظ. Cocaine، tropane alkaloid extracted from the leaf of coca، Erythroxylum coca. Cocaine now rarely used medicinally except as a local anesthetic in eye surgery. نستخدمه as a local anesthetic in eye surgeries. هذا الكوكايين. Opium. The opium اسم ال plants Papaver somniferum is an annual that is native to Asia but cultivated widely for medicinal purposes and is a garden of ornamental. It has been used since time immemorial as a painkiller, sedative, cough suppressant, and antidiarrheal. In the past, it was used as, besides it's a painkiller, it was used as a sedative, as a cough suppressant, and antidiarrheal. Alkaloid represent 10% of dried latex. Dried latex. Latex هي مادة صمغية، مثل مادة صمغية بيضاء تطلع، شلون اللي شايفيها بالتين، من نكسر التينة يطلع شوية شي أبيض، مادة صمغية لزجة نسميها ال latex. Alkaloid، نشوف النسبة العالية من اللاتكس اللي تشمل ال alkaloid. Alkaloid represent about 10% of the dried latex. Major alkaloid اللي نلقاهن بال opium، بال Papaver somniferum، هن morphine، codeine and thebaine. Major alkaloid found in Papaver somniferum or opium, it's a morphine, codeine and thebaine. قبل لا ناخذ system ثاني، نسوي review on drug acting on the central nervous system. حكينا physiology، drug acting on the nervous system، CNS، اخذنا example ال galantamine وال ginkgo وال codeine، وال autonomic nervous system واخذنا example ال reserpine وال ergots وال ergotamine، هذا اسمه الكافرجوت، موجود عندنا بالصيدليات. كذلك عندنا ال CNS stimulants الكافيين. كافيين الاستخدام اضافي، موجود بشكل امبول، استخدمه بال neonate apnea، بالاطفال الصغار جدا، بحالات الاختناق، لان نعرف احنا الكافيين يسوي bronchodilation، توسع بالقصبات الهوائية. عندنا الكوكايين حاليا يستخدم as local anesthetic بال eye surgery. ال opium مختلف انواعها، المورفين، ال codeine، ال thebaine الموجودات بال Papaver somniferum تستخدم as pain killer. كذلك هي effect اخرى، sedative اللي هي تنوم، كذلك cough suppressant توقف القحة، وال antidiarrheal. ال system الثاني اللي ناخذه drug acting on the circulations and blood. Drug effect on the heart, circulatory systems. Drug acting on the heart, circulation and blood. Cardioactive glycoside. A considerable number of plants scattered throughout the plant kingdom. contain steroidal glycoside, which exert a slowing and strengthening effect on the heart. ال cardiac glycoside اللي راح تمر عليكم بكثرة، وال common example عليه اللي هو الديجوكسين، شغلها على ال heart slowing، تبطئ، كذلك strengthening effect on the heart، تزيد قوة الانقباض وتبطئ انتقالية الكهرباء من ال atria لل ventricle. لذلك احنا نستخدمها لل atrial supraventricular، مثل ما راح ناخذها، arrhythmia. The clinical effect in cases of congestive heart failure is to increase the force of myocardial contraction. Example على cardiac glycoside: digoxin. Digoxin was first isolated in 1930 from foxglove plant اللي هي اسمها Digitalis lanata. احفظها الاسم بصورة صحيحة. ديجوكسين نلقيه بال Digitalis lanata ونسميها ال foxglove. It is on the WHO list of essential medicines that increase the force of myocardial contractility and reduce conductivity within the atrioventricular node. هذا ال mechanism، الشغل مالته، الديجوكسين شنو يسوي لي؟ Increase، حكيته وراح اوضحها اكثر، increase the force of contractility، تزداد قوة الانقباض. انا عندي بال heart failure، بعجز القلب، عند القلب تعبان، يعني قوة الانقباض اللي عنده خفيفة، ما جاي ينقبض بصورة صحيحة، لذلك يجي الديجوكسين ينطي قوة، يزيد ال force of contraction. كذلك ال effect الثاني له يقلل ال conductivity، التوصيل من الأذينات للبطينات. It is used primarily in the treatment of supraventricular tachycardia and heart failure and is given as a once daily dose. طبعا ال dose مو للحفظ ولا الرجيم مالته، بس اعرف الديجوكسين هو cardiac glycoside extracted from Digitalis lanata. Its effect involved an increase force of contraction and reduce conduction or reduce conductivity. Hypertension، أخذنا example بالبداية مثل ما شفناه، reserpine. Reserpine, one of the hypertensive drug، موجود بال Rauwolfia، Rauwolfia serpentina، هذا اسم النبات Rauwolfia serpentina. Hypertension, an example, one of the hypertensive plant drugs, Rauwolfia، ال alkaloid اللي بيها reserpine. Reserpine ينحفظ. It's present in Rauwolfia serpentina. It's safe and effective treatment of hypertension. The plant was used by many physicians throughout India and 1940s and then was used throughout the world in 1950, including US and Canada. هذا as a history، يعني تاريخ ال use مال drug. اللي يعنيني بال hypertension reserpine. It's found in Rauwolfia serpentina. Antiarrhythmic drug. There are a number of other drugs, such as quinidine. Quinidine obtained from cinchona bark, which act on the both supraventricular and ventricular arrhythmia. Quinidine is official in most pharmacopoeia and is prophylactic used in atrial fibrillation and flutter. It is used in atrial fibrillation and flutter. إذن antiarrhythmic drug, we took quinidine, which is found in cinchona plant. It's official، هو موجود بصيغة رسمية بمختلف دساتير الأدوية. Used for what? Used for atrial fibrillation and atrial flutter. This is example for antiarrhythmic drugs، هذا quinidine. ال anticoagulants، مضادات التخثر أو مانعات التخثر. These compounds inhibit clotting of the blood and are of value in arterial thrombosis. هذا تهمني بال thrombi أو ال thrombosis اللي تصير بال arteries مو بال veins. المفروض ماخذيها بالفيزيولوجي وراح تاخذوها اكثر بال pathophysiology، بال pharmacology، شنو ال different، الاختلاف بين ال thrombi اللي يصير بال arteries وبال veins. ذلك ال oral anticoagulant from natural sources، مثال عليها ال warfarin اللي موجود بالصيدليات. These compound inhibit clotting mechanism and are of value in arterial thrombosis. One of a group of drug اللي هو 4 hydroxycoumarins. هذه المجموعة نسميها 4 hydroxycoumarins. شلون تشتغل؟ نسميهن vitamin K antagonist، vitamin K antagonist، antagonizing the effect of vitamin K، antagonizing the effect of vitamin K. إذا تتذكرون، vitamin K responsible for synthesis of some clotting factors بال clotting cascade. عندي بعض ال clotting factor vitamin K مسؤول عن تصنيعهن. من انطي ال warfarin، نسميه ال vitamin K antagonist، inhibit the synthesis of this clotting factor، لذلك ما راح يصير عندي clotting. Warfarin, one of the most widely used drug، plant used in herbal medicine which contain coumarin and possess anti-vitamin K activity. ال plant اللي بيها ال warfarin، two، عندي منطيكم two plants. اول وحده ال Galium aparine تنحفظ، والثانيه Lavandula officinalis. Galium aparine and Lavandula officinalis، oral anticoagulant اللي هن 4 hydroxycoumarins. As example from them، ال warfarin يشتغل على arterial thrombosis، antagonizing vitamin K. It's present in Galium aparine and Lavandula officinalis. عندي فد conditions أو disease conditions نسميهن ال venous insufficiency، circulatory disorder. هسه راح ناخذ عليهن examples. Venous insufficiency. Improvement in circulatory disorder arises from a number of different pharmacological effects, particularly those involving anti-inflammatory، antioxidant activity. Plant drugs with these actions are important in the treatment of hemorrhoids. Hemorrhoids اللي هي البواسير، ال varicose vein اللي هي الدوالي، impaired visual activity and even in memory enhancement and blood flow to the brain may affect. من اسمها ال venous insufficiency، يعني اكو defect بال veins، راح يكون ال blood supply راح يكون inefficient او يكون ال veins inefficient، مثل ما نشوفها بال hemorrhoid، بالبواسير. هو شنو صار عندي؟ انا عندي ال veins صار بيهن defects. كذلك ال varicose vein، الدوالي، وبعض ال effect بال visual acuity، تشوف ال veins اللي تغذي ال eye، وبعضها بال memories، كلها تصير defects بال veins، لذلك يقل ال functions مالتهم. The most important are bilberry، horse chestnut، ginkgo and garlic. هذول نحفظهم من ال plants المهمات جدا بال venous insufficiency، اللي هنا bilberry، ال horse chestnut، ginkgo and garlic. عند ال aescin or escine نسميه، هو mixture of saponin glycoside with anti-inflammatory، vasoconstrictor and vasoprotective effect. Found، وين نلقيه بهذا ال plant؟ Aesculus hippocastanum، نلقيه هنا بال Aesculus hippocastanum، نسميه ال horse chestnut. ال aescin هو mixture of saponin glycoside. شنو بي؟ بي anti-inflammatory، vasoconstrictor and vasoprotective effect. كل ال conditions اللي ذكرناهن، ال hemorrhoid، ال varicose vein وغيرهن، انا شنو عندي؟ يصير عندي مثل الترهل بال veins، مثل الترهل. لذلك من يجي هذا ال aescin او ال escin راح يسوي لي constriction، يعيد ال tone مال vein. كذلك ال inflammation اللي موجود يقلل ال anti-inflammatory effect بي، protection، vasoprotective effect بي، اللي موجود بال horse chestnut او ال Aesculus hippocastanum. Aescin is the main active compound in horse chestnut and it's responsible for most of the medicinal properties. Aescin appear to produce effect throughout a wide range of mechanisms. It induces endothelial nitric oxide synthesis. by making endothelial cell more permeable to calcium ion and also induce release of prostaglandin F2 alpha. هذا ال mechanism ما داخل من هنا لهنا، هذه ما داخله للاطلاع. كلكم سامعين او شايفين ال Reparil اللي مداومين بالصيدلية، Reparil بال tablet وبال gel، هو شنو بي؟ بي ال aescin او ال aescin اللي هو saponin glycoside، موجود بال horse chestnut، نستخدمه بال hemorrhoid، varicose vein وغيرها من ال venous insufficiency disorder. نعرف انه اسمه ال aescin او ال aescin، موجود بال horse chestnut، اسمها العلمي ال Aesculus hippocastanum، okay؟ ضروري نحفظه. شنو ال effect مالته؟ anti inflammatory، وكذلك vasoconstrictor effect و vasoprotective effect. Example ثاني بال plant او بال drugs اللي نستخدمهن بال venous insufficiency عندي ال Daflon. هذا كلكم شايفين ال Daflon. Daflon هو micronized purified flavonoid containing 90% diosmin and 10% hesperidin. إذا ال Daflon هو mixture من flavonoids يشمل 90% diosmin، 10% hesperidin. Daflon is a venotonic, increase venous tone and كذلك vascular protector. It increases resistance in small vessel، يعني يزيد ال contraction مال veins، كذلك يسوي protection. It used experimentally for treating chronic venous insufficiency and for treating hemorrhoidal disease. In an experiment, Daflon was found beneficial in the reduction of symptoms after operation of hemorrhoidal diseases. هذا هو ال Daflon. Drug acting on the gastrointestinal tract راح نأجلها إلى المحاضرة القادمة، Part 2 من محاضرة Natural Drug Acting on Different System. ناخذ review سريع. محاضرة هذه بعنوان هذه ال pharmacological activity لل natural drug، natural product تشتغل على مختلف ال systems. اخذنا ال CNS، اخذنا امثله ثلاثه عليه، ال autonomic nervous system، two example، reserpine وال ergotamine، CNS stimulant، الكافيين، الكوكايين، ال opium. ثم دخلنا بال heart، cardiovascular drug، digoxin، hypertension، rauwolfia، reserpine، antiarrhythmic، ال quinidine، anticoagulant، ال warfarin، venous insufficiency، lastly اللي اخذناه Reparil وال Daflon. Drug acting on the GIT راح ناخذها بالمحاضرة القادمة ان شاء الله. اتمنى لكم كل التوفيق. Any questions, send it to me.